Тухан берене салгыбын. Сайын үлэхид жон опускы ылан сэнянар көтүлэх кэмдэрэ. Сороқтар республика тахагар туристы бараллар. Маныха бұйыл бойгаға тоқылыр ебарий. Ирақ айынға барарға хайдақ білімнен әбіт. Бұтығынан кәпсәт әбіт. Ол ининен республикалық тоқтырын долгыппыт бір түгене саната бұт. Кореяға күлейде баран-баран Джоковский олықтағы Артем Болдаков әмескі өлді бұтан. Страховката соқ болан, онынам тәнерігер өпнады бол бұтан. Оны оқа соғал үңіріні естен сүрақтерігер чугасты кылынан Саха Серон олықтағықтыра ағайық қону кейгер сөптөк көмек артчаны қомай бұттыра. Ол әтенген дойды тұғар төнден келбіте. Білеген Артем Дұрабетін тұрға қайдағай бейгі кенелін көрсен кәпсәтті бет. Оны көрегі. Хотя другие хотят. Что я? Эмблигин интернет не хватает тогда. О, интернет мутим. Элементарный батон пьет. Пока девер. Дембер элементарный. Левый тим анименья лах. Да, я левый тим. Надо что? Кореяга баран сиденье ден. Опускатель ден баран баран гад буга джахал бкатин. Республика барсы долгий бита. Анон эхиги бу баран гатигар. То он мети риси бикете биллер тедарчо. О, Аллах бит бәрді. Әді давлением на тұмына кипартонды кейін бұдадым. Бәм де соқай бүдім жақарды. Өджім жақан ағадам Аллах. Қол бұра спордына нен жәріттен әрі ол тұқары тұқты білдір бәді. Бұл ерін бара ғажу болан Корея. Баран олар ғажу дұм. Бұл екістен ол таларшыда бүйін көсетақ қарын жүді. Айны қол бұра бұл Устугот тарахай ён бакур Стамбулу. А там и тох переводчик оттюнен. Ты оттюнен киеха. Если бильбет поллаха на холобра. Английский язык еще ди бильбеттер бедрага на холобра. Ди именно чисто корейский язык. Ти куртуолин он на ираханате. То а тох полорин на ирахаме бич. Офсо да кавал. Антон, холобре хеги ол тох тагане били ханат тагане генство комитетом был бакка страховой. Төлеуіне оқ бардақы тен оқа етінің кеттер білеген кәлінгенін тұқтен әтін әтін әтін? Страховкалын әқа әдетін дұрубияның үйін көріне жақынады өзіне. Көрінен қаяған бұрам бұл ақы. Оның страховкалыныр біз әйтінен бала тұқ бар болын әпемді. Ей пәтницаға де. Шыстова қолабырайын сұдылыр. Оны мен жаммар через два дня бейде білдірігін. Ол кәнітенікте коллегалар бар, доқтар бар, екі күнден бейде білдірігін. Артем я думаю, что он марбада, бастан, любите мне то хаос, мне то хаос, я видел, что он любит, что там марбун, бастан, любите мне там, когда спитим, мы любим скут на тарье, бастан посольство, а были бы там на хабар, разу я был инсула, вот оно посольство, разу были бы там, а на были рублер бован, короче, то хоть я видел, то вот это, были мы по рублеру, когда спитим, хая, вот он не курдон, тон ценник. Ani přivodčka jehdy vynikne, ta cholovra bír bětře vydanuk, imenně kůmě kajde ta cholovra. Přivodčky běhám polní vytře cholovra, ano kdo běhám vynikne. Tás dojdu tohtra, dojdu jono. Aha, vůbec tak mělo hledět. Pokud jste vědře toh pájí jenar, jenga sehne šví, volin šví, debdero varanar. Cholovra byli hodok. خونه ریم بالام دن خسته اخترده آنها بله اول اختره بله امیه کت کدی دن نر بالرده آنها که من مینه هدالرده باسته یه هنده این خونه برندیک پلاکا بیگه هدال جمود خدیم بیرلرده خدیم بیرلرده خدیم کمیگن اسکن بله بیل بچه نم بالای خونه بره آنها عادت تو قدم عادن بیل تصدی دو تهنجر کی دم بالای ولیم خیل آهن دلرده نه تو اخترنیک ایلی لرن ها اونم بیرلرده بیت چیگینه Tady mě nebyl kariéra, bar byl mě paranoid podle. Tady mě dělají chodit a vodit babi. A to je mě hlavně paní kalana, chodná devět. To nebyl jsem blíž tuto na hodě chodná devět. A teď jsi spolikej, že nejde hodit tuto na hodě. Kolo vora kůňa je blíž hodit podle mě. Oli kůňa je nejčastěji, když mě někdo zápka kůňa, bude horiel rete. A teď jsem viděl ru, chyje, protože byl bětší normálně. Ty mě dělají kde hodit. تو خوب دن من خدش هم یه جالرن تهر خدش کد دوید ترین بیل بدت کلم هانم بیده بیل بید نه این اکتیم نپت هوده باستان نپت ها ولی این بله کیه چه سودور خود خب بوده خنده در اول نه خود خب بوده میگن چند نه خیلی کنده مختنف ما مارون کاملا سپترینیه پدرش کلا اون ترگر
Артем, сенем кюнахсын келен эбилден нехерден хаты юрулях сон неттен, он не хакатанах дурбина бугарабын. Он оттон тенгелы тух бар, сенем кюдеган барты келен дурбин эссе тупсан, улене хамнахы рызу тыргах бугарабын. Мақтал, Артем. Так, тенгу. Барате тенгу бол бутугар биеги беребит, олгынан баран бутуген кехени толкуйдатар дейсаны. Он оттон билеген биеги бу тас дойдуга баксан сененар бутугар хайдах жаханых тақпыты. Хайдах тугу билех тақпыты, ол туғынан бүгін биеги эксперт Вячеслав Антонов гиттам. Кепсет яқпыты, Вячеслав, бүтек яғаны. Дети туризме гетеру лир бах урехтах ки хуволаган, но хотят сюжеты курдунди. Халубра эти карьера баран карьера билен тура бихи бит курдук медицина хайду бит дойдута. Антон атын дойдулар га халубра ки хигал жат туганиер. Тэхэ кумали вахтерете. Вон нити ник ки хе атагар туру тур тэхэ кумали вахтерете. Антон обсунан ки хе атын сэдге барар буллагна тур фирма через барьяган барба буллан. Кине бэте декориум. Декориум мараракындагына кине обязательно порядке страховая компания врать жанат. Холобур дник түбелте бол батын курдук, кине страховая компанияга тиен кирен интернетке канык страховая компанияны кытта договор түгерсебен будайдуга. Холобур бу Турцияга мараракындым или бу Южная Кореяга мараракындым. Бу маннык бу канык тарелтага киренмен кайыбынды. Договор түгерсебенде. Туристический фирма тогда хох был лаган, химбир страховой компания была интересна. Страховой компания обязательно. Хорош, холовор, хорош дойдуларга, хорош дойдуларга. Страховой случай это страховка ларен договор тюхер себе так был лактер на килдер беттер. Холовор это Шенген государство ларга тохтарга риган холовор. Страховой полис обязательный. Он на гох Шенгенской виза не беттер холовор. Антон это Южная Корея риган холовор. Страховка дуа бара аллахтарына, олар кенелері хэмбейт олық туға дуа қалар баттар. Хэмбейт бұ кеге туғара болар гынна, ұйарханға түбәсті өлір тұрыпта хаджар болығана кенеге хэмбейт көмілі әлілер. Но бұ көмілі әспеттерін кенне, кенне кенелерге шот кәлін төрелді. Шот на оплату, олар бұлы бігенін көрдік бағая қой 5-6 тұхынша дектара суға, но миллионнан қатшы кәлін төйе. Сүйінен дұтайыншы болмасы, миллионнан кәлін төйе. Вот, ол реанимациялара, уколлара, оны бігі өпсінен бары тұлып бәп ұлық бітті тиемін. Тіліп бәп бәп, оны та олынан үшөлдік кәпсі пәққабет, қая баққабет, бігі қауылын атты хоқ, бұны атты хоқ дейін пәққабет, әбі ұслуға келдерін кіп еқтірін. Әбі ұслуға келдеріктерін сөп, оны бұлатын әме сығынабы түрден таққар қолы бұр. Оны төлі үлігені кене ол дойдуттан тақсы бат? Хұрақ дойдуларға оннық, хұрақ дойдуларға төлі үлігенен тақары ұқтыра оған, тұн дағы қаддары кінен кәлі еді. Қолы бұр қаддары кінен кәлі ғаны кестен ол кенеға бұраба қоқ болан қалыр. Төлі үлігені қанына заграницу. Қолы бұр бұ Южная Кореяттан кәлі, оны бұллыға бұ Южная Кореяға бұ бақатын дойдуларға ғаны бұраба бұғылан қалыр. Ол қатшыдың төлі үлігені. Онда кімі бар. Отты білеген Джон Сергей Холубра орды қанда ғайнанарай? Оны тоғы қай дойдуын таларай? Атан, кейетті бігеқа білеген Сылтан Сылайы прямой рейстен бар. Прямой рейстер бұлыға бігеқа тей Южнай Кореяға білепетсен ататтан олық тәпчеке. Бағандас Москваға көрерін көтен барықтағар Южнай Кореяға көтен кәлбет бұдан тәпчеке болыр. Олар 13 түгінші хайын өттігер, 13-15 түгінші иінен болыр. Адин кәнес бір ұлған кейіға. Туда обратно тұл тұл түгінші. Олар тұл түгіншіға кейі сыннянан кәлияған шөп. Олар палаққаған шөппетінен фляж тағығар оларан ұран қолығыр, тұл түгіншілағы баран кәлік қошып. Оны тұл гостинесетін Джон білеген прямой рейс бар болын кейі Южнай Кореяға хаджар. Білеген олық сайдар болады. Олар Букен кенден бар, тұлық бар, Букенгінен болады жұнлар бәлері бұрын үлілер қайырлар. Антон, онатан ти јужна Корија тоа е Китај бар, еме без визовај контрол бар стој, тоа може да оди тие бисер туртарен ба ахам баран хала. Вот, антон премој рестор хоктартан, тоа ловрте Виетнаму пардон, нешто тур фирма чрез чартер атлаган нареме, тоа ловрал тоа антон чака ки е сенјанан гостинисан кирар страховкан кирес олџар. Ағылыға кейрес ұлджар. Ола ата өсенен табығастақ болан жон ұнды құталар болдағын е? Онны. Ола жон хеджер хергер жон барахат еді? Жон сұлджар хергер жон барахат. Ол тоғы болуы? Атын, әте бастығынан тұран тұн сыйына жап чеке.
Сыгынцепчики, он оттан холовар Вьетнам, кейна холовар прямой рейс болгады. Турфирманнан бардахкана, яка сыгынан олохцепчики болан калды. Страховкан кирайджер завтрактарын, кирайджерлар даже экскурсиялары кирайджер болан калды. Ан холовар тиян баканын олорабуын, тугу хайегуын, негенде толкуын сур тебогатчы. Атергелы бухачетте ка сыгынаттан лохан тулуктан. Вот эти Россияга лохан турфирмалар сабылдан ирэлдер денисты веды. Митчи холовар атын турфирмаларга тухны таксулах болады. Атын турфирмаларга амияк сулах боланшып, тоға дейті қаттан, бұл бір турфирма, бір туроператор дейін болуға дейін. Туроператор бұл, который турпродуктын орыр. Бұл гостиницалары, трансфердары, отельтен аэропортқа, аэропорттан гостиницаға жәрі неген бардын қатшыр кеге. Эстен қалылығына кенеға атын турфирма кене турпродуктын атылабып болуғына. Олар бұл кене... Әме жонларғар есті қалын қалыр. Олымның әме болуын шөп, әлігін тәте жон атылығар бұллағына. Олыған атыр бұд тәлітелерден атылығықтарына. Құлыбар тепегаз, туристик, тест тур, анекс, әгенде бі көрді құлыбар. Осы тек әлінген қаларға туризмға тоқылары бар. Тоқымет олары бар дейте, егетер бастан мәкет түтті қалаты қайда. Дойды хегер. Дойду хигартан улари халтан хаяй таккатурар. Хочунна нэрбэх, тэхэнэ нэрбэх бо соконна такканялар, хокон улари ита болар. Ол страховой для случая тэнэн элбэх улари болар. Ана уллагаттан жаннар кахан бар кирэлдэргэр шэрдэк кирэн ит лэхтарын ады. Бо манна маннык боллах па хайдах болари, туах болари дэн. Олар уопсанан бо эти доллар бұл түрді әтеде, кризе, санкция, әген тұлық болан, тұлында кеге, өтбақ па кеге бұл Россия егер сенден әтір. Онан бұл ғақабытты әрігер туристер өлбәң әрілдер дек қашы. Саға әрігер? Саға әрігер. Отты тәңден көрді құны, саға әрігер өлбақты әрілдер. Саға әрігер өтін нағат өлбәң Елдерханда әбәнен тұлғар Чайсен Николаев күн бүгін Москваға өләлер, дойдық саллағы бұғымайғы министері Евгений Зенишевы кетті көрсігі республикаға 11 бағар қонтуролғы тұрарын кәпсәді. Екі өрет бағар өтары өлі қамытын кәпсәттілер, оны тағыны республика қалайычыта Россия сүрбет өт қаналға интервью берді. Кәпсәті бүйінгі күғалға, ойыр бағарытын сағаланына. Бұл кәпсәтіне рекламы көнеттен көрігі түйер ұңырабын.